Tallinna kodutud töömajades on järjekorrad ja inimesed otsivad sooja kohta, kus magada juba ka trepikodadest. Paljudele sealhulgas ka kohvikupidajatele tuleb üllatusena, et e-sigareti suitsetamine on siseruumides keelatud. I think most of young people smoke electronic cigarettes. Tere õhtust, on reede 5. mai, TV3 eetris on Tallinna uudised. Majandusraskused on viinud selleni, et Tallinna kodutu töömajad on pilgeni täis. Tallinna sotsiaaltöökeskuses on tekkinud järjekorrad inimestest, kes vajavad elul aitamist. Korterelamute inimesed on ka juba hädas, sest kodutud inimesed sätivad ennast trepikodades sööbima. Kõik kodutu töömaja ei mahu ning mõned ei soovi ega ka saa sinna minna. Nii pöördus meie toimetuse poole murelik Tallinnale, kes juba mitmel korral on kutsunud oma maja trepikotta politsei, kuna seal ööbib üsna lärmakas kodutu. Siin kesklinna kortermaja trepikojas on ennast sisse seadnud kodutu ja tundub tema asjadest, et see ei ole ühekordne ööbimine, vaid ta juba peatub siin pikemat aega. Tallinna kodututel on võimalus päevasel ajal viibida suur sõjamäel asuvas päevakeskuses ning ööbimist pakutakse samas hoones ja ka Merelahe majas. Kõik Tallinna 76 öömaja kohta on alati täis ning päevakeskuses, kus saab süüa, ennast pesta ning lihtsalt aega veeta, oli täna enne lõunaks end juba registreerinud 40 inimest. Nende inimeste arv on suurenenud, kes on hätta jäänud. Kes meil on näiteks resotsialiseerimisteenuse järjekorras. Kui meil siin veel aasta või poolteist tagasi oli nii, et praktiliselt järjekorda ei olnud, siis nüüd on kuskil 6-70 inimest siiski järjekorras. Resotsialiseerimisteenus on selline, kus see inimene saab kindla majutus või voodi koha ja siis algab tema nii öelda nõustamine ja jõustamine, et ta saaks mingil ajal uuesti iseseisval ellu. Statistikaameti andmetest nähtub, et inimeste elujärg on majanduslikult halvenenud. Ehkki keskmine palk pidevalt kasvab, on inimeste ostujõud ehk see, kui palju tooteid ja teenuseid on võimalik teenitud palga eest tarbida, oluliselt vähenenud. Kui me vaatame reaalpalkasid, mis näitab siis inimeste ostujõudu, siis on näha, et eelmise aasta viimase kvartali reaalpalk on meil seal 2019. aasta tasemel. Mis siis näitab, et inimeste ostujõud on tagasi läinud siin 3 aastat. Tarkiaineni sõnul on kõige haavatavamas seisus pensionärid ning ühe palgasaajaga leibkonnad. Paljudele tuleb üllatusena, et e-sigaretid on seaduse silmis tavaliste sigaretidega võrdsed ja nende kasutamine avalikes ruumides on keelatud. E-sigaretide suitsetamisest tulev aur on ühtede jaoks ebameeldi, teistele näib süütuna. Seadus on aga kõigile võrdne, kohvikus veipida ei tohi. Öelge, kas teid häirib, kui teie ligiduses teeb keegi e-sigaretti? Ei häiri. Miks ei häiri? See on ju ebatervislik. No mõnevõrra vähem võibolla kui päris sigaret. Oh yes, it's a pretty common problem in Estonia. I think most of young people smoke electronic cigarettes. Peamiselt kooliõpilaste ja noorte täiskasvanute seas levinud e-sigareti suitsetamisele ehk veipimisele kehtivad Eestis seaduse järgi samad piirangud nagu tavalise sigareti suitsetamisele. Kuivõrd veipimine näib vähem ebatervislik, siis paljud inimesed, sealhulgas ka klienditeenindajad, ei teagi, et avalikus siseruumis e-sigareti suitsetamine on keelatud. Olen ise tähele pannud, et paljudes nagu toitlustusasutustes, eriti sellised, kus kogunetakse seal nädala lõppudel, et pahatihti on jah see, et teenindaja ei tea seda, et veipida siseruumides Eesti Vabariigis kehtiva seaduse kohaselt ei tohi. Kui praegu tundub nõnda, et veipijatele on see lubatud, siis miks võiks küsida, et miks suitsetaja ei või siis, eks ju? See on normi loomine ja kohvikupidajatel ja ööklubi pidajatel on siin endal väga palju võimalik ära teha. Egipt rõhutab, et rahumeeli veipi popsutavaid kliente võib silmata eelkõige kokteilipaarides ja paikades, kus melu toimub õhtustel aegadel. Siin kohal olgu mainitud, et päevasel ajal tegutsevad restoranid Tallinnas on valdavalt töötajaid juhendanud suunamaks e-sigaretti suitsetavaid kliente välitingimustesse. Pigem see ongi niivõrd loogiline ja seda ma ütleks niimoodi, et võibki ette tulla väga harva. Et see on kuidagi
selge külalistele, et siseruumides ei või veipida. Nii tubakas kui ka e-sigaret sisaldavad mõlemad enamasti nikotiini ning tuhandeid teisi keemilisi ühendeid, olles tervis kahjustavad ka passiivsetele suitsetajatele. Kõigil, kes märkavad avalikus siseruumis e-sigareti suitsetajat, tasub sellest märku anda kliendi teenindajale ning selgitada, et see ei ole lubatud. Iga neljas füüsikõpetaja läheneb Eestis pensioni eale, lisaks on suur puudus inseneridest. Õpetajate põua tõttu püüab projekt Lae End tekitada huvi teaduse vastu, et kooli jõuaks rohkem füüsikõpetajaid. Möödunud aastal nomineeriti Lae End programmi 132 õpetajat. 79% õpetajatest kinnitasid, et programm on juba neid aidanud nende igapäeva töös. Lae End programmil on väga suur ja sügav tähendus. Selleks, et Eesti majandus areneks, kasvaks, meil on vaja erinevaid insenere. Selleks, et saada insenere, peaks olema meil motiveeritud noored, kes lähevad inseneeriat õppima. Ja kuidas muidu lähevad noored õppima inseneeriat, kui neil on vaja motiveerivaid õpetajaid? Seepärast me lõimegi sellise programmi Lae End, et toetada ja aidata kaasa õpetajaid, et olla motiveerivad, inspireerivad noortele, et noored õpiksid inseneeriateaduseid. Lae End haridusprogrammi valitakse 10 ägedat särtsakat põhikooliõpetajat. Õpetajad saavad lisakoolitusi, kaasaegsed õpivahendeid, stipendiume ning tagatipuks täiendava suhtevõrgustiku. Ehk siis saavad särtsakate füüsikaõpetajate kogukonna osaks. On vaja kaale, kalorimeetreid, vooluallikaid, juhtmeid lõpmatuseni, sest juhtmed kuluvad ja kõike muud sellist. Et tegelikult neid kõike me selle projekti juures saime katsetada, saime näha, mis töötab, mis ei tööta. Ja tänaseks on juba mul mitmesuguseid uusi praktilisi töid, mida mul varem ei olnud kas võimalust või sellist viisi teha. Soovitatud õpetajatega võetakse ühendust ja palutakse saata kuni 5-minutiline tutvustusvideo endast, õppemetoodikast ja ootustest programmile. Videovoor lõpeb 20. juunil. Õpetajate nomineerimine kestab aga kuni 25. maini veebilehel laeend.ee. Miks on oluline füüsikat õppida? Ma ütleksin isiklikult, et füüsikat on oluline õppida just sellepärast, et on lihtsam mõista elus toimub, igapäeva elus. Mõistad ja siis oskad ka analüüsi teha, näiteks kodus kas või elektrivoolu parandada. Tuleval teisipäeval 9. mail tähistame taas Euroopa päeva. Tallinnas saab sel puhul osaleda põneval orienteerumismängul kuulata arutelu Eesti ja Euroopa Liidu tuleviku üle. Päeva lõpetab Rohefest ja suurejooneline kontsert Vabaduse väljakul, kus esinevad Stefan Tanel Padar ja valitseb Eurovisiooni võitja Kalush Orkestra. 9. mail kell 12 algab orienteerumismäng Navikapi nutirakenduses kooliklassidele Euroopa Liidu teemadel auhinnaks klassireis. Kell 12 toimub ka Euroopa päeva seminar, seal annab Vabariigi president üle ka aasta eurooplase auhinna. Alates kella 3 päeval kuni õhtul kella 6 toimub Vabaduse väljakul Rohefest, kus põnev programm ja töötoad. Mida näiteks teha mesilasvahast, kuidas teha näiteks kaltsudest nukku, millist kunsti saab teha munakoortest ning natuke tõstame teadlikkust ka plastikust, plastprügist. Tallinna botaanikaaed õpetab maitse taimi tundma, neid kasutama koos võrsetega, sest teatavasti on võrsed teaduslikult tõestatud supertoit, mis tugevdab immuunsust, tõstab tuju ja annab ka korraliku energialaengu. Tallinna loomaaed korraldab Rohefestil õpitoa, kus räägitakse elurikkusest ja selle kaitsest ning loodusliku mitmekesisuse säilitamise tähtsusest. Ning kindlasti ka Euroopa rohepealinna maskott Kimmu on kohal, nii et kes räägib, kus, mida Tallinna linnas rohelis saab vaadata, kuhu saab minna ekskursioonile, loodusmatkale ja kõigest sellest saab vaadata tegelikult ka kodulehekülget täpsemalt. Euroopa päev lõpeb kontserdiga Vabaduse väljakul. Tänavu esinevad mullu Eurovisiooni lauluvõistlusel Ukrainat esindanud ja konkurssi võitnud Kalush Orkestra, samuti Tanel Padar ja Stefan. Kontsert on kõigile tasuta. Juba täna võis Tallinna erinevates linnaosades näha tööhoos kevadkoristuse talgulisi. Istutati puid ja põõsaid, rahvas lõi aktiivselt kaasa parkide ning metsaaluste puhastamisel. Kõige lõbusam oli aga õpilastel, kes oma kooliaeda puid istutasid.
Mustamäe Reaalgümnaasium osaleb rohelise kooli võrgustiku projektis. On loogiline, kui talgupäeval korrastatakse kooliaeda ja istutatakse uusi puid. Leiame, et lapsed ikka peavad oskama tegema lihtsalt mõned lihtsamad asjad ja muidugi nad peavad teadma, kuidas kasvavad üldse puuviljad näiteks. Lõbidas on maasse löödud, auk on valmis kaevatud ja nüüd ootab see virsiku puu siia istutamist. Kooli ümbruses ootasid mulda panemist õunapirni ja kirsipuud. Välja valiti need, mis kannatavad meie kliimat ning annavad selles saaki. Aegajalt tuli õpetajal juhendada, kuidas valmis kaevatud aukudesse puu nii panna, et need kasvama hakkavad. Ma leian, et nad saavad sellega väga hästi hakkama. Ja seda enam, et neile meeldib see töö. See on kõige olulisem asi. Mõnelgi õpilasel oli puude istutamisel varasemast kogemusi koduaiast kui maasugulaste juurest. Ma istutasin vanaema suvilas õunapuid. Istutasin oma kodus kirsipuid ja pirnipuid. Mitu puud plaanite täna istutada? Tegelikult ei tea. Ma mõtlen, et umbes paar tükki ongi. Ja. Umbes 10. Kui elus istutad ühe puu, siis oled teinud suure hea teo. Meie kaamera märkas lõunajal talgulisi tornide väljaku kõrval ajaloolises Skoone bastioni ümbruses. Eelmisest aastast pärit lehed ja praht said kokku ning bastioni ümbrus oli pilgule rõõmustav vaadata. Linna osavalitsuse töötajad lasid harjadel ja rehadel vilkalt käia. Mustamäe tähistab tänavu 60. juubelit. Linna osa parkides oli näha igaseast algulisi. Kaasas harjad ja rehad suunduti parkidesse. Eriti usinad riisujad olid koolinoored. Mõnelgi pool pakuti pärast tööd maitsvat suppi. Haabersti linna osas puhastati Paldiski maantee äärde jäävaid rohealasid ja metsaalust. Iga üks meist saab anda oma panused algut õnnestumisele, koduümbruse ja aia korrastamisel. Lasnamäe linnaosas asuvas Pae pargis on Pae järv, mis on saanud koduks paljudele veelindudele. Inimestele meeldib neile toitu anda ja sealsed linnud on kahjuks üle toidetud. See on iga kevadine probleem, kus inimesed tulevad parkidesse ja toidavad linde üle. Kuidas selle vastu võidelda, püüamegi vastuse leida. Pae park on koduks paljudele lindudele, kelle hulka kuuluvad kajakad, tuvid, sinikalpaardid, kühnok, luiged. Pargisega leidub viibijaid, kes soovivad lindude toitmisega teha neile head, paraku mõjub lisatoidu andmine lindudele hoopis halvasti. Selleks, et linnud hea tervise juures püsiksid, palutakse inimestel neid mitte toita. Peale seda, et lihtsalt on olemas reegel, tegelikult me räägime sellest, et see on lindudele endale kahjulik, sest tavaliselt toidetakse saiaga, küpsistega, mis on tegelikuses lindude jaoks rämps toit. Ja väga mitmed linnud lihtsalt ei tunne, et tal on kõht täis ja võib tõesti lõppeda surmaga. Veelindude toitmine võib neilt ära aga võtta loomuomase rännusoovi. Lisatoiduga harjunud linnud jäävad Eestisse talvituma ja võivad pakase saabudes hukkuda. Lisaks muutuvad nad kergeks saagiks kiskjatele. Need, kes näevad hädas olevat või abi vajavad looma, peaksid helistama keskkonnaametisse telefonil 1313. Riiklik ilmateenistus prognoosib, et eeloleval ööl võib vähest lund sadada ning temperatuurid langevad kuni -5 kraadini. Homme päeval soojakraade kuni 9. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu laupäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -1 kuni +2 kraadi. Homme päeval on ka sajuta ilm, puhub valdavalt põhjakaare tuul 3 kuni 9 meetrit sekundis ja sooja tuleb 5 kuni 7 kraadi. Pühapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur jääb 0 ja -1 kraadi vahele. Pühapäeval on ilm sajuta ja sooja tuleb 8 kuni 10 kraadi. Öösel vastu esmaspäeva on vahelduva pilvisusega sajuta ilm ja õhutemperatuur jääb 0 ja +2 kraadi vahele. Esmaspäeval on ilm päikesepaisteline ja sooja tuleb 11 kuni 13 kraadi. See oli reede, 5. mai Tallinna uudistas. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebist pealinn.ee. Kohtumiseni taas esmaspäeva õhtul kell 18.15. Head õhtut!